Oke, para pecinta teknologi, dan di video ini gue akan cari racikan PC dengan budget 5 juta. Carinya di Shopee yang pasti ya. Kita buka kalkulator dulu. Kalkulator budgetnya 5 juta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 5 juta. Kita langsung cari pertama prosesor dulu. Gue maunya harddisk 1 tera, SSD yang murah, SSD murah. Shopee. Habis itu casing bekas. Kita akan cari di Shopee. Apalagi ya? Power supply nanti itu. Harddisk dulu kita akan cari 1 terabyte. Kita akan langsung gerak cepat aja guys ya. Harddisk Skyhawk 1 tera 2,5 juta. Nah. Ini nggak salah, mahal amat. Satu tera mahal amat sekarang. Ini aja deh, 450.000 1 tera. WD new passport 1 terabyte external hard disk gitu. Langsung aja gerak cepat ya, kita kurangin 450.000 ya. 4.555.000. Kita SSD kita akan cari yang murah meriah aja. Adata. BST. Techbyte, Midas Force, Kingston. Oke lah, Kingston lah. Gue pasalnya komputer gue yang jadul ini masih pakai SSD ganti. 295.000. Let's say 300.000, dikurang 300.000 aja deh. 295.000 deh, biarin. Gue samain harganya. 4.255.000. Oke. Casing bekas 40.000. Dikurang 40.000 itu belum termasuk ongkir. Bisa 4.215.000 itu buat prosesor, motherboard, RAM, VGA, fan casing nggak perlu lah. Fan prosesor kita akan cari kalau begitu prosesornya dulu. 4 core 4 thread. Shopee. Intel Core i5 3570. Coba gue cari prosesor 4 core 4 thread terbaik. Jancuk. LGA 1151 dong. Gue mau LGA 1151 dong. LGA 1151. Intel Core i3 8100 kita cari di Shopee ya. Intel Core i3 8000. Coba gitu kan Shopee bantuin gua gitu kan. 1,5 juta. 1,5 juta. Oke sih. Gimana ngatur budget gue ya? Coba cari yang murah aja lah. Iya, nipu gak nih? Nemu gue murah nih 1,4 juta. Budget gue 5 juta.
baca dulu. Dulu gimana ya cara tahu yang cara. Widih, ini oke sih. Mau yang murah gitu kan? Beli jangan ya? Gue mau nyerang 1151. Udah ini aja lah, ambil lah, udah aman ini. 1.850.000, bodo amat. 2, 3, 4, 2,3 juta. 2,3 juta. Belum motherboard. Aduh, muka gue jelek banget anjay. Motherboard LG 1151. Aduh, gak cukup uangnya. Gue waktu dibikin prosesor, kuplak. Bekas juga, bekas, bodo amat, bekas. Yang murah, yang 200.000. Masalahnya yang ada di kepala gue adalah pada saat prosesornya kayak begini, motherboard murah begini, motherboardnya nahan gak ya? Nahan sih seharusnya. Budget gue tinggal 2,3 juta. Aduh. Nggak, jangan nangis. Itu nggak bisa gitu. Udah ini aja deh. Itu udah bintang 5, LG 1151, dia gigabyte. Mau gue mainboard Intel socket LG 1151 H110 dikurang 480.000, belum termasuk ongkir. 1.885.000. Intel udah, motherboard udah. RAM DDR4. Masih DDR4 kan ini kan? DDR4 kan masa enggak? DDR4 8 GB. Kalau nggak cukup 4 GB, nggak peduli gua. Shopee. RAM DDR4 8 GB 500.000. Oke, cukup. Link gua taruh di deskripsi. Kurang 500.000. 1,3 juta. SSD, hard disk, casing, prosesor, motherboard, RAM, VGA, power supply. The best VGA with Intel Core i3 8100. RX 570. Shopee. Sama gue cari 1050 Ti. Berapa bedanya 1050 Ti Shopee? Gue harus dapat yang harga. Gimana caranya ini cukup? Harus cukup 3 juta. RX 570 cocok dah. Gak ada yang bekas gitu 200.000. Aduh, jiwa susah gue merintih kocak. Pusat. Muntah darah gue ngeliatnya. Bahaya banget gue ya. Coba RX 570 bekas. Apa-apa bekas deh. Bekas yang penting masih bagus. Udah bilang Shopee ya Shopee bego.
please. Tadi 1,7. Duitnya kurang. Gue beli power supply aja belum. GTX 10, 50 aja 10, bekas. Aduh, boyang pala aing. Ada 1,3 juta, uangnya kurang. Tinggal beli piga doang sih power supply. Ini 1,3 juta nih. 150, 150. Elah 5 juta lebih lah anjing. Anjing gagal gue buat 5 juta pas. 1,3 juta loh. 1,3 juta yang 10.000 loh. Udah 1,3 juta. Jadi kita kan buku di auto. Udah deh, dikurang 1.350.000. Power supply 35.000 pakai RX 570 hancur power supply goblok. 80 plus lah. Berarti ini minus berapa ya? Berarti ini udah 5 juta lebih dikit lah, 5,3 deh. Power supply 500 watt, 500 watt, 50 plus bronze. Shopee. Cukup lah Shopee, itu nggak sayang. Yang murah, please 300.000. Enggak, ini mahal kalau Shopee gue tahu. Power supply 600 watt, 8. Udah ini aja dah, nggak pakai 80 plus lah, kuat lah. Berarti 5.175.000. Kita cari performanya sekarang 5,1 juta, 5.150.000 itu hitungan gua guys. Intel Core i3 8100, RX 550, RX 5570. Oke, kita punya budget 5 juta di sini dan di sini dari Shopee semua. Dota 2 pasti jalan, CS:GO pasti jalan, gue yakin 1000%. GTA 5 aja jalan ini. Nama channelnya Santiago. Ya, channel kacang kayak gue mah gak ada artinya lah. Masa iya mau di take down channel gue, tega banget loh orang. Cuma buka gini doang bentar gitu kan. View-nya banyak amat ya, view udah subscriber dikit, view dikit, kampret. Kapan ya channel gue gadgetin gitu, lu lihat nih ruangan gue nih, ambiar. Aduh malu gue. Kalau channel gue gede kelak, gue punya studio keren kali ya. Ahai, udah lah. Gue rasa buat main game dengan budget seperti ini udah oke. Dan lu kalau punya uang, sekali lagi, lu welcome buat lu konsultasi sama gue, minta racikan PC apa aja gitu. So ya udah ya, please like, comment, dan subscribe. Thank you yang udah nonton. Semoga videonya bermanfaat dan semoga gua menghibur kalian juga ya. Bye bye. 익숙지 않죠 이런 모습에 나를 보여줘